dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, tis arsarita tayo anapauluan. Apay asaan ang makabasa ni Kayla. Nakapsot nga agbasa ni Kayla o Bing. Kadakwada nga agkakaadalan, isulaeng ti di napay ammo ti agbasa. Madanagan ti teacher na, ta saan na nga ammo ti agbasa. Iso nga idi nagpaayab ti teacher na iti meeting. Ninamnama na nga umatendar dagiti naganak ni Kayla. Ngem awan apolos ti nagparang iti meeting. Kat amin a classmates ni Kayla, may maysa ti saludsod da. Apay, asaan a makabasa ni Kayla. Iti maysa nga aldaw, kat... DJ, naglain kan nga agbasa ah. Una, ijay balay mi, kanayon asursuruan nak ni mamik ngagbasa. Si kangay Charis, asino ti mangisursurukan ka ngagbasa. Damami kan dadik ah. No awan da, surusuruan nak nga agbasa ni Lola. Kayla, adaman damagag kan ka? Anya day ta, DJ? Saan da ka kadi asursuruan da mami kan dadim ngagbasa? Awan mat ni mami? Napanan na? Adda ijay abroad. Ay, Agtrap-trabaho ijay. Kat ni dadim ngay amang isurukan ka nga agbasa. Kanayon mat amarabyan nga gawid ni dadik. Kasano ko mamasuruan nak? Kat nakaturog ako no sumangpatmatan. kasta aya. Isumot lagayam adi mo amo ti agbasa. Tawan ti mangisurukan ka. This time man yan. Ay, wan nga rod. Makaina na tayo manan iti apagbiit. Kat anyangay, kumusta di may sa apupil mo asaan ang makabasa? Ni Kayla? Ay, problema nga rod. Di na pa'y amot agbasa. Ano sam asurwan? Isumot yar aramidak. Ngam, kayat ko kumakasarita dagiti naganak na. Tangamin, no sumrek di pagadalan, makaturturog aka na yun. Kan kasla saan anagdigos. Ay, apay, saan nga may nakimiting dagiti naganak na? Awan damat. Jakmat kayat nga da pupil ko asaan ang makapasa. Ngam, kasano nga ipasa, kat di namat amuti agbasa. Nagmayat dagay ayam DJ. Ngam, sumipngat-matan, iso nga agawid akon. Apay nga nga apura ka? Suruan nak ngaminan nga agbasa ni mamik. Ay, kasta? Kastoy ngamin nga oras asursuruan na. Iso ngamin tiwayana. Agawid akmat nga ruden ah. Inak agbasa iti librong inted ni ma'am. Inton bigat manan ti panagay ayam ta DJ. Sige, intakidag pa isurong agbasa. Kayla, masapol ang makasaritak dagiti parents mo. Awan ni mamik dito Pilipinas, ma'am. Agtrap-trabaho ija abroad. Ni dadim ngay. Ibagam tao may dito eskwelaan, tada na patag apagsaritaan mi. Adamat nga min trabaho na, ma'am. Apagbiit lang agsarita kami. Ken, para matlaan ken kati pagsaritaan mi, Kayla. Ma'am, Oh, daytoy, itad mo daytoy asurat kan kwa na. Inton bigat, ibagam nga umay dito eskwelaan. Daddy, ada papaitad ni Madam mi asurat para kan ka. Ada trabaho kita. Idi sumdit alamisan, tabasagin ton madamdama. Masapul nga min ka no makasarita na ka ni ma'am. Win, mapanak to makisarita inton masangok. Daddy, kaano nga agawid ni mami? Tsaka mo. Nakaawid ko man ngam nag-extend man ang ti kontrata na. May bayamon tayo dyan nan. Daddy? Apay aya, Kayla. Di nakman dagulitan. Agap apura ko naklangarudan. Maladaw ako niti trabaho. Numabisin ka,
Makipangan ka pailangan ka dalolo ken lolam. Ikwa, suruan na ko mga agbasa ko na ni ma'am. Ay apo, tila ipapaarami day ta maestrayo. Iso ati rumbang amang isoroken ka. Agbuya ka iti TV no kayat mo. Uno saan, agay ayam kalangan iti tablet mo. Aramatom day ta. Sayang. Kakaiso na nga impawit ni mamim. Ay na, inururay ko jay daddy ni Kayla idi kalman. Ngam saan mata si mangpet. Iso nga rod nga ibagbagakan ka, amapan kalaangan ije balayta. Tapno makitam tipod no a sitwasyon na. Talagan sa ama panak. Un ata kaasimat no baybay amlat na nakasta. No awan ni mami na, rumbang ani daddy na ti mga sikaso kan kwa na. Ay, di nantupay kaya't ti umay makisarita kan ka. Sa bagay. Ngam, amom, nalaing ni Kayla. Kurang laon ti mangiwanwan kan kwa na. DJ ni Kayla, oh. Anya nga tatar aramidin na dyan sirok ti kayo. Asit kanta. Sige. Kayla! Anya tat aramidam dito'y Kayla. Awan, Uy! Anya ti lamang mo di tabag mo? Amukon. Tablet day tanya. saan? Ay sus, naskan nga ilimang mo dayta. Di mo ipakpakita ken ni madam. Ungtan na ka. Huwag mo dayta. Di mo ka di mo ama iparit. Di mangitugot iti tablet wano cellphone di ti pagadalan. Kayla! Lukat naman dyan daw. Kayla! Ay, napanan man nga taday dyan obingan na ya. Di pa yung may baon. Mabit lang! Good morning, sir. Siyak ti teacher ni Kayla. Ah. Da kayo ka di ti daddy na? Uwan ma'am. Sige, sumurot kayo. Agi amanak, sir. Agtugaw kayo. Agi amanak manan. Nabayagan na kaya't kayo ang makasarita. Maipapan ka ni Kayla. Ma'am. Umay ko pa'y kumaitad da ito yung card ni Kayla, sir. Ne. Apay nga eh. Nagbababa dagiti grades na. Day tangarod ti kayat ko nga ibaga kada kayo, sir. Talaga anak kapoy ni Kayla kadagiti amin a subjects. Ngamin, marigatan nga agbasa. Ay. Amok nga awan ni mami na, taimbaga nang agtrabaho iji abroad. Da kayo kumatirumbang amang isurukan kwa na. Sige ma'am. Di kay agdanag. Ikagumaak nga isurong agbasa ni Kayla. Anya ka di dararamidan na no kasta nga da dito'y balayo. Pagbuy-buy iti telebisyon, ma'am. No mauma, agay ayam iti tablet na. Naulimog kami no kastatar aramiden na. Saan nakadisturbuan? Ay na, libro ti rumbang asangwan na. Saan adagita a gadgets, sir? Nasayata si Mangput kan, Kayla. When daddy, mapana kon agbuyay ti TV. Mabidlain. Tulungan ak ba yung agluto, tagsango ta amangan. Saan ka arumwang? Papanak ko ma. Saan ka di atunggal malam? Mapmapan ka iti ayan ti balay ti barkadam? Saan itan? Agluto ak iti kananta. Iti kasta, saan ka mabisinan? Talaga, daddy? Wen, anak ko. Ken isuro ka mo't niya agbasa. Isong isaganam dagiti librom. Ta isuro kang agbasa. Kasano daytan? Di saan ko na mabuya ti paboritok a cartoons? Kayla, anak. Manipod ita. Kada Biyernes ken Sabado langan itirabi iti panagbuyam iti TV. Anya? Saan ka mo na mabaling niya agay-ayam iti tablet? Ken, di mon itugtugot ti tablet mo iti pagadalan, wen? Abe nga yakasta? Tapno maipamay sa matagadal. Tapno makapasa ka. Anya matan? Ken, da ito'y pa iti tandaanam. Saan ka na mabaling niya agay-ayam iti tablet, kabayatan ti pandangan mo, ha? Nagadumatan ti bawal? Apay ngay, daddy? Nasapa kasi mangpot ita Kayla. Imbaga ngamin ni daddy ang masapak asumrak. Kan, amo ma'am,
Insaganaan na kun itibalon ko. Nagsapa nga mi na nagreing. Nasaya at no kasta. Kanayon kanon nga agluto iti kanan mi, ma'am. Kan, sursuruan nakmatan nga agbasa. Oh, no kasta nga rod. Nalaing kan nga agbasa. Saan pa'y unay, ma'am? Sana bale, no kanayon nakaasuruan nga agbasa. Nalalaing kanton ngam dagiti classmates mo. Makiayam kan kada kami kayla. Wen Ayan ngayon tay tablet mo. awanan. Indulin ni Daddy. Nasaya at atap na makiayam kan kada kami. Tapno saan la at tablet ay ayamam. O sige, intayon agay ayam. Da kayo mataglamang. Tasyak timang birok kada kayo. O sige. Sige. Oh, kumusta ngay ni Kayla? Ay na, agyamyaman ak unay, tanalaingan nga agbasa. Talaga? Wan, tumakdaran iti sangwanan no pagbasaak. Saanan ang mabain, tamunan ti agbasa. Sino nga tinangisurukan ko na nga agbasa? Ni daddy na imbagak ngamin anas kan asuruan, kan ikan na ti panawan. Taadayo ti ayan ni mami na. Una, sino ngay nga minti sa bali ang mga sikaso no saan ani daddy na? Iso nga amok itan, no apay asaan ang makabasa ni Kayla. Una, imbaglakit din tanapan mo binisita ije balayda. Kayla, naglaing ka magtan nga agbasa. Wen tasursuruan nak ngamin ni Daddy nga agbasa. Ura siya. Kanayon asuran da dadi kan mami nga agbasa. Uray syakmat No awan da mami kan dadik. Amangan no jak am mo da agbasa. Sa anak unayan nga agbuy-buya iti TV. Taiso timbagan ni Daddy. Imbes nga agbuya agbasa aklaangan. Daddy, intedan ti card me. Nan, kita agman, anak ko. Adtoy Aha. Wow, nagangato na. Puro line of 9 itan di grades mo, Kayla. Nalaingak nga minan nga agbasa, Daddy. Iso ang maawata kung dagiti isursuro ni Madam. Nasayat na ita, anak ko. Kata mom, adamat good news ko kan ka. Agawi din ni Mamim. Talaga, Daddy? Yehey! Agawidan ni Mami. Ipakitak to kwa na tinangato a grades ko. Sipod idin ubing. Linikli kanan ni Kayla ti agaramat iti gadgets. Kan insurumata ni Daddy na nga agbasa. Kat nagbalinan anaragsak, gapo tanalaingan nga agbasa, kan ngimaton dagiti grado na. Bueno obing, ditan dinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit?
No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.